Коронавирус чирӗ регионти лару-тӑрӑва, экономикӑна витӗм кӳрет. Патшалӑх тӗрев, хушма пулӑшу парать. Ҫапах та ӑна ҫеҫ шанма ҫук. Республикӑри лару-тӑрӑва ыр енне улӑштарас тесен чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивӗ. Чӑваш Республикин экономика ыйтӑвӗсемпе тимлекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче ҫут тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне ҫирӗп йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Ҫӗршыв ертӳлӗхӗ те ҫак ыйтӑва тимлӗхрен ҫухатмасть. Налук ҫӑмӑллӑхӗсем тара илнишӗн тӳлеве чарса лартни республикӑри усламҫӑсемпе предприятисем ҫак майсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫ укҫине тӳлемелли субсиди валли 22 000 ытла заявлени тӑратнӑ. Хушма тӗревӗн пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 460 миллион тенкӗ ытла. Ҫак пулӑшусен шучӗ ӳсни хальхи вӑхӑтра уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Килте лармалли тапхӑрта хӑш-пӗр предприяти самантлӑх та ӗҫлеме чарӑнман. Кунта чир-чӗрпе кӗрешме, ҫынсен сывлӑхне упрама майсем туса панӑ. Регионта коронавирус чирӗ кунсерен ҫивӗчленсе пынӑ май хальлӗхе суту-илӳ, апатлану тата халӑха тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтерекен тытӑмсене йывӑртарах килет. Чир-чӗре алхасма парас мар тесен вӗсен ӗҫе пуҫӑнма иртерех-ха.